Rikch'ari hermanoy k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, kay wasita picharqusaq, llimpituta saqasaq. Ari, ari, sumaqta picharquy, mana inquilinostapis saqinapaqqa wakin mana sumaqta k'uchunchankuchu, nitaq sumaqta aseankuchu. Ajinalla q'upa patapi purinku, nuqanchej llank'aj rinanchis kashan, kay semanamantachá kutirqamusunchis ari. Kanqachá inquilinosqa, suyarinalla. Ari, pero entonces hinallataq saqirpana wasita ari, kay semanaman kutirqamusunchis ari, purata llank'amuna kashan. Ya, entonces haku rina llank'aj ari. Ay, kunan llank'arqunchis, kunantaq kay semana pasanña wasiqa imaynas kashan ari, kunan kutisunmanchá wasi waturimuna ari, wasiqa sapallanta saqirpanchaj, mana ni pitawan saqirpanchischu. Haku kutina wasiman. Qhawarimusunchis wasita. A ver, a ver, kay chayashanchasña wasiman. Ay, reparashan wasipi uj runa purishan. Haqayta uj runa lluqsimullantaq. Ha, punkupi sayashan uj runa, wa, mana saqirqanchischupi runastaqa. Wasi sapallan qhipakurqa. Ay, wasita q'ala ch'ichichaykusqanku chay llimpita saqirqanchayta. Kunan kay runas mana sano runaschu, kay runas mana allin kawsayniyuq runaslla, pero kunan imaynata kay runasta urqhusunchaqri. Chaywan ripunanku tiyan, wasita kay hina ch'ichi saqisqanku, q'upapis hasta kay hina phatupuni q'upaqa ch'ichiraqta, perqapis q'ala ch'ichichasqa, wasiqa kay hina ch'ichi. Imanasuntaq? Lluqsiychaq, lluqsiychaq runas, mana qankunapaqchu kay wasi karqa. Kay wasipiqa uj k'acha runa tiyakurqa, nuqaykuqta kay wasiqa k'achitu llimpituta saqirqayku, kay hinatapuni ch'ichaykusankichis. Lluqsiychis, lluqsiychis, apurata lluqsiychis. Ay, picharqusqa kay wasitaqa, watijmanta k'achituta picharqus llimphitu kanqa, ch'ichi wasiqa mana kusachu kanman. Ajinallamantaq rijch'akun runaq kawsayninqa, maypachachus mana Tata Diosta riqsikunchischu chaypachaqa, kawsayninchispi yuyayninchispiqa ch'ich'i yuyaykunas hamun, mana allin pensamientos runaq sunqunpi kan, chayqa ch'ichi kashan. Chay yuyayta hap'ispaqa runaqa imatapis ruwan, mana walejchu. Entonces, maypachachus Tata Diosman chimpakunchis chaypachaqa, Tata Diospaq espiritunqa yaykun sunquman, chaytaq cambian, sumaqta llamp'u sunquyuq, k'achitu kawsayniyuq. Chay niyta munan llimphu, k'achitu, may buenito kawsayninqa, chayta niyta munan. Ah. Ah, chayta pero imaynapitaq yachaymanri? Maypachachus qan Tata Diosta hap'ikunki sunquykipi chaypachaqa, qan mismo cambianayki tiyan, cultuman rinki, Bibliata leyinki, chaypi cuentata qukunki, mana allin ruwaykunastapis saqipunchaq chaypiqa. Maypi nishan chaytari? Kay hinata nin Tata Diospaq palabranpiqa, kay Evangelio San Mateo 12 t'aqapi 43 chijllaymanta hasta 45 chijllayninkama kay hinata nin. Millay supayqa uj runamanta lluqsispaqa ch'aki hallp'asniqta purin, samarikuyta mask'aspa, manataq tarinchu. Chaypacha nin, kutipusaq maymantachus lluqsimurqani chay wasiman, nispa. Rispataq taripan ch'usaq wasita pichasqitata sumaq k'achanchasqitata. Hinapi pusamuq rin paymanta aswan millay qanchis supaykunata runaman yaykuspa chaypi tiyaykukun. Chanta chay runaq kawsayninqa aswan millayman tukupun. Ñawpaq kawsaymanta nisqaqa ajinallatataq kanqa kay saqra runaspaq mirayninpipis. Ajinata nin kay Tata Diospaq palabranpi. Ari chay kashan ari, mana walejchu kashan Tata Diosmanta karunchakunaqa. Tata Diosta hap'ikunki chaypachaqa, amapuni kutiqanachu kashan, munasqa hermanos, may iglesiapis kashankichis. Paqtataq qankuna nikushawaqcha, ay kay hermano mana makillawanpis q'apiriwanchu, ay kay hermanoqa kay shin saqra nispaqa, amapuni. Kutiqaytawanqa imaynatachus kay supayqa runamanta lluqsiytawanqa purimurqa samarikunapaq, ni maypi tarirqachu. Chay runa conviertikusqanmanta runaq sunqunman Espíritu Santo yaykurqa, sumaqta k'achanchaykurqa. Kay runaqa musuq runa tukurqa, may k'achitu, pero uj día Kay runaqa piensasqa kutiripuyta, ari kutiripun. Entonces ñawpaq kawsayninmantaqa aswan peorman tukuykapun. Ajinaqa manami waliqchu kay audiota uyarimuqkuna runa masis kallpakuychaq sumaqta amapuni qhipaman kutirinachu kachun ñawpaqman rinanchaq tiyan. Tukuy sonqonchejwan Diosta yupaychana pay ñuqanchejrayku cruzpi wañurqa. Señor Jesucristo wañakuwarqanchej salvanawanchejpaj wiñay wiñaypaj. Señor Jesucristo wañakuwarqanchej salvanawanchejpaj wiñay wiñaypaj. Cruzpi wañuyninpi yawar kichasqanwan Cristo llamin salva huchasapasta. Señor Jesucristo wañakuwarqanchej salvanawanchejpaj wiñay wiñaypaj. Señor Jesucristo wañakuwarqanchej salvanawanchejpaj wiñay wiñaypaj. Llimphu kawsayllapi Cristoqa kawsakun chayrayku amaña huchallinachu. Si astawan qan yachayta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nesta, YouTube nesta, Instagram nesta, kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchaj tukuyninchejta.